c'è lupo c'è lupo fermo seduto uè papà seduto cazzo c'è lupo mi fa venire il mal di mare fermo il mal di laghetto c'è lupo uè papà e tiene una cosa bella vabbè se non me la dai me la prende io vabbè te la do io te fila cazzo nuotatore sopra fine una volta aveva paura dell'acqua ma qui è un'altra cosa lo so c'è lupo non è come al mare al mare ci stanno i bambini che sono cari e belli ma scassano la wallera gli altri cani che sono mal mostosi e io che sono cane pacifico mi scassano la wallera ancora c'è lupo ma il bastone scusami vabbè il bastone me ne fotto volevo prendere un po' di freschi buona estate a tutti amici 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 buona estate a tutti amici